Тимофей Егорович Сметанин куоскаларын саһыл үгэ иччилэрин сорудаҕар икки куоска барбыттар, аара сииргэ анааннар халбаһыыны ылбыттар, айаҥҥа сылаанна аара сынньаммыттар, кугас куоска үтэни икки гынан үллэрбит, эриэн куоска мыҥынан эптэрэргэ көрдөспүт. Эйиис, мин халбаһыым хайдээри кыра курдук, Кугас куоска убайыам, эбэм биэрии сэгэриэм, эйистээмэ хайаама эбэ санаам ончу суох, аримадан, онтон сылтаан куоска көҕүттэрин бөгдьөтөн күкээриһэн турбуттар. Арай саҕынньалаанса аргыый тыаттан тахсан туохтан мөрчүөн буолтун доппуруостуу турбут. Бырааттарым, куоскалаар, эһигини көрбөтөҕүм күтүрдэр буолла Санаабар дуу ахтыбыкка дылы, тоҕо туохтан кыырса, күкээриһэн турдубут. Ээ, кугас куоска тоҕостоото холбоһугун балыйда, эриэн куоска сүгүн да буолбатаҕа, хата миигин бэйэбин холбоһугунан балыйда, ануохтарына чиичээннэрэ ону-маны көрүөлээбит, ол кэннэ сүбэлээбит, миэх тутарын үтээтин, бэҕит бу көлүччэни эргийиэн, Ким урут кэлбит талбытын ылан үтүө сүбэни куоскалар үөрэнэ ылыммыттар баралларын арай кытта саҥньылаарын сахалбаһыны гыннарбыт сырыыта табыллыбычча сырба сойуур быыһыгар сырбас гынан хаалбыт албынныыры сатыыбын да алдьархайга түбэспэппин ха-ха-ха Куоскалар өйдөөхтөр, тэбис-тэҥҥэ тиийэн кэлбиттэр, дэлби төрөппүттэр, хаарыан халбаһыылара мэлигир, саҕа сүбэһиттэрэ суола сайбыт халбаһыыларын аһыйа ньааҕыны ытаспыттар. Оо, хаарыан халбаһыыбыт ханна баарый? Ый-ый-ый-ый Эккэлээбитин эрэ барытын эрэммэт буолун диэнинэн сэһэммит биһиэн сэгэрдээрбитин хайдах да ытаабытын хантан кэлэн харах уута халбаһыы буолуой.